Үрүҥ күнүм суһума үҥкүүлээтэ тиэргэммэр, үкээр отум быыһыгар тэнийдилэр ньээм оттор. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, тиэргэн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги эдэр саха эдэр мааны Винокуровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыыбыт. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Владимир уолунаан Яковтыын биһигини көрсөллөр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Та биһиги Винокуровтар дьиэ кэргэн буолабыт. Кэргэн Викториялыын дьиэбитин 2022-скэ туттан туттубут 23-скэ киирбиппит. Бу 23 сыллаах мааны буолбут соҕотох. Так, кырата кэпсиир буолахаттын бэйэбит ыал буолбуппут хас сыла уже тохсус почти. Онто бу кэтэһиилээх уол күн сирин көрбүтэ. Тугунан дьарыктанаҕытый? Бэйэм бэйэ тух самозанятай буолуом. Туох оҕо уһанар мастерскойдаахпын. Ол мастерскойум үлэлээбитэ уже иккис, үһүс, икки аҥар уже буолла. Оҕолор сылдьаллар, дьоннор төрөппүттэр сөбүлүүллэр. Тыараһыттан кыракый мастерской. Оҕону уһанарга, инструмены сөпкө туттарга уонна кыра бытовой ремону бэйэлэрэ оҥороллоругар Бэстэриттэн 12-лэригэр диэри. Уол оҕолорго наһаа үчүгэй эбит. Дьэ бу дьиэҕитин хасылаахха туттуннугут диэтиги, тугунан тутуннугут уонна бу уһаайбаҕыт киэҥ үчүгэй баай күөх баай эбит. Хас да хастаах дьиэни. Аҕыс талталаах. Аха. Материала сип буолар. Аха. Ровно туохаҕан этэ Дубинан туттан кирэрбит бүтэһик тугута. Үчүгэй бырагыраамаҕа Аха. киирэн хаалбыппыт. Кыл мүччү диэн. Ити программаҕа. Аха. Брус ту туохту диэн буолбута, ровно брус сынатан үрдээн хаалбыта. Тэ сип панель ыллын диэн. Үчүгэй эбит. Дьоҥҥо туох диэн этиэм этэ сип панели туттар дьоҥҥо туох да туга суох эбит. Куһаҕан дииллэр, элбэх туохтаахтар. Туора бэйэтэ химическое выделение таһаарар, наһаа элбэх туора нюанстардаах. Оннук буолбата, бу үс сылбытын уже олордубут, кыстаатыбыт, дьиэ хып-сылаас. Олох үчүгэй баай. Туга уонна Акылаата тугуй? Акылаата ленточный фундамент. Акылаатын үчүгэй оҥоруоххуна да эбит. Үчүгэй сыырастаабатын, хайаабатын, вентиляция бардаан дии. Онно туга вентиляциятын кыайыаххына сип панельканы. Ай, ити вентиляция туһунан кыратык кэпсээн аһан да. Дом вент бу холобура түннүктэргэ бар. Аха. Ити дом ити бээтин туга. Аха. Дьиэ ити приточный клапан буолар. Аха. Дьиэн таһырдьаттан салгыны киллэрэр уонна эбэһээт ол үөһэ туохтаахпыт вытяжка курдук үөһэ салгыны онон Ай, аха. Өссө үчүгэй оҥоруохпун наада эбит. Тиийбэт эбит вентиляция. Иккис этээс биир хай туох курдук. Төһө элбэҕи туруоруохха наада буолуой? Ну, приточный клапан буоллаҕына туох дииллэрди. По технологии хас түннүк ахсын диэн курдук. Хас түннүк ахсын холобура тугун киллэриэхтээх. Биһиги холобура барытыгар буолта холобура икки улахан түннүккэ почти биир курдук турар. Икки өттүгэр. Онно дьиэҕэ улахан түннүктэргэ үөһэ үөһэ уже хас хас хос айы. Э, бу икки мэндиэмэннээх дьиэ булай дии. Аха. Уһайбаҕыт хас суотайдааҕый, киэҥ баҕайы. Наһатта буотай. Биир өттүн кыртык тутта хаталаппыт. Бар, кэлин инвестиция курдук. Ээ, аха. Хэп, антон аны бэйэҥ Владимир хайыгын дии уһанаҕын, маһынан уһанаҕын. Антон бэйэм сөбүлээн диэххэ туохтаннык уус да туох да буолбатахпын. Аха. Кыратык бэйэм тугу сөбүлээбиппин интернет ким интернети хаһан көрөр хатыыр эбит. Ол иһин ылсан иһиэххэ наада. Хатаммат буоллаҕына кыратык чочуйан биэриэххэ сөп. Бу песочница. Аан бастаан хаалаабыт почти туох бу бар буолар. Бүтэрген туох да буолбата быһыгар. Бу бартын быйыл хаҥатыттан почти кирдибит. Беседканы чэ былырын туттубуппут. Онто хаҥарды дьэ. Бу песочницаны бэйэҥ оҥордуҥ хайдах оҥордуҥ? Песочница эмиэ бэйэтэ хомуллар үчүгэй Бу маннык гыннахпытына. Аха. Бу туохха үчүгэй? Кыра тухта кускалаан дьоҥҥо. Ай. Куска киирэн кумаҕа хаспатын хайабатын гына. Киһи оҕонньор хабан биһэбит. Аха. Онтон уже бэйэтэ оҕо көйөн. Бэйэтэ конструктор курдук дии. Дьон бөҕө ыйыппыта, эмиэ маны размердарын туохтарын баралара Хайдах оҥорбуккунуй? Бу просто хаптаһын, дюймовка. Размердарынан бу. Размердан туга бит. Любой тугун. Бэйэҥ хайдах баҕараргынан. Улаатхан да оҥоруоххун сөп, кыракый да соҕус. Саамай туга диэн туох. Уу дьоҥҥо сөбүлүөм этэ. Туохха уһуур киһи. Үчүгэй хаптаһыны сыраан ылар ордугар. Холобура, рыноктан туохтан сразу струженное туох ыллыҥ даҕаны быстыҥ оҥорон киһэргин. Бу буолара холобура туох этэ дии. Бу стройка урукку уже иккис үс сыллааҕы малларынан материалынан. Олун батын стружи гыннарга онно бириэмэ барар. Аха. Антон булана куйаар ситимигэр эн тус страницаан көрбүтүм. Аны бу водовоз кэлэн иһэр, түргэн хаҕыстык бассейн оҥоро охсуохпун наада диэн. Дьэ хайдах оҥордун? Бассейн көрдөөн как раз куйаас күннэр буолбуттара дьэ. Ол куйаас күннэргэ хайдах туох отонно хатаатар. Икки-үс нэдиэлэ кэтэһиилээх маннык туох баҕар буолбут чаан курдугу. Ай, аха. Антон эти бэйэм бэйэм оҥоруохпун сөбүт диэн бу. Бу каркаһа хаптаһыннар. Аха. Эмиэ по круг 5 сантиметр үрдүктэ үс хаптаһын киирэр. Как раз. Онно анныгар картыһымнаас буолун диэн пенофол. Аха. Ити сылаас сылааһа тутар тыын тыын быраҕан баран бу уже пленканы быраҕан иһэбит. Ай, он отой тэстибэтигин. Оҕо Кыра оҕо. Кыра оҕо бэйэҥ киирэн кыратык өрүү күтүөргэ. Ону кыратык кэргэним бэйэтэ туох курдук красота буоллун диэн. Аха, төһө элбэх уу киирэрий? Уу диэттэ манна хаһы куппуту. Бу полтора көрү куппуту. Ата бэйэтэ түөтин курдук киирэр буола. Аха. Үс үс точно киирэр. Оччоҕуна булаана маны аллараа тугу да хаһар игин наадата оһо. Аһау, тугу да хаспаккын. Ата оны хастахына кырты хайы баччы куду хиргү киллэрэн баран. Сразу оҕо киирэн хааларын курдук. Бу временное увольнение онно турар. Уже бу уол кумаҕын кытта ньон бартын уже кумахайн кутан Хэп, аха. Антон аны буоллаҕына бу беседканы аан бастаан Бу туттууппут беседка аан бастаан турбута. Аха. Бу беседканы убайым каран көмөлөһөн туппуппут. Аха. Убайым уонна аҕа күнү. Э. Эми барта туоҕата. Остаточный материалларына. Хэп, Антон манна кэллэхпитинэ биһиги булана наһаа үчүгэй, наһаа наадалаах хакей көрөбүт. Бу буолаана кумаартан харсынарга спираль лече баатык маннык ыйыахха эбит дии. Ну, эми олох устук Судургу. Судургу судургу. Барыта хаптыбына самореска. Эбэтэр оннук туох баарда. Өссө биир баарда. Аны бэлэх гыммытым. Хаптаһыннарына, хапта кыра рейкаларга просто тоһоҕонно туттартылаан биэбит. Бу манна дьоннор туохтан кутуналлар этэ. Ыйыппыттара ханата. Уота күлэ түһэн туох да баһаарга хэрэҕэ суох диэн. Туох да хэрэҕэ уже сойон түһэр манна. Бу холобура кассага тутуллубут. Онтон тылга бэйэтэ көтөн хаалар. Ичи бади? Французскай баай. Нычылы таха эстетичный даҕаны, туһалаах даҕаны, а то били маннык урдаха хайдаары көстөр. Тета көстүтэ да хочтоһу. Хэп, антон бу беседкаҕытыгар тугу былаанныгыт эссе? Тугу гынаатыгын? Улахан остуол баҕарабын, хаҕалыам, онон покрук хыннар олору сылдьар. Пока ол ититиибэри. Бэт кыра кухня курдук буолар. Аха. Картоннары быһа түһэргэ хайырга. Аха. Ата бу как раз туохпут киирбитэ. Бу соттыралар бэйэбит председательга махтанаммыта Афанасий Семеновичка. Кини көмөтүнэн водопровод киллэһиннибит. Полностью уларытан хайан системаны. Уже, блин, каждый ыалга тергеҥҥэ туох киирэн турар водопровод. Тут летний и туох бэйэбит көрбүтүн ылабыт. Ол уу суох этэ. Таарардах уута уонна туох хакастыр этэ водовоз. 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 Антон бу уот тардыллан турар дии. Ити туохха наадалааҕый? Бу уже анараттан кэлэн турар. Улахан щитовойтан. Чисто беседка отдельно диэн. Бэйэм эмиэ тух халтуралыын уокка. Ол барытын отдельно тух оҥорбута. Чаҕуот татардаҕын, уһанаҕын даҕаны. Ханнык улуустаһын чаҕаны бэй? Оттох. Кэргэним Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэҕэ баран сайылаан Ээ, хэп, аха. Наһаччы дьаллар. Онтон көр бу манна көрдөххө, арааһа Виктория баҕа санаатынан тутуллубут. Наһаа чигиккээн хачыал. Бу туох дии? Интернет жертва интернета диэн көрүҥ Бу маны хайдах оҥорбуккутуй? Манна эмиэ бу туох барыта. Туох да хаҥан ылбатахпыт. Аха. Бу чисто качели качелыны эрэ интернеттэн хакаастаан. Аа. Барыта Эмиэ хаалбыт материалтан. Аа, че бади. Бу сиригэр туххайан турар. Бу хүрэ намыһах ата дии. Аха. Куттарбыппыт. Аха. Хата үчүгэй кытан тутан биэрбиттэрэ. Бу туга олин туохха Төһө дириҥ хаспыккыт? Бетоннаан бүспүппүт. Аха. Где-то маһы бух килбэтэх где-то метрер курдук киллэрбит. Үрдүгэ где-то бу үс үс буолар дуһуохт. Оны туората. Бу маһын эмиэ көрөөт кыратык туохоос көбүскөнө буолбатах. Аа. Шлиповкаламмыт улахан тугун улам испитин болгарканы. Оһор көйтө бэйэтэ оруол курдук буолбут. Атын хаачы дии хаалбыт материалтан маны курдук кэрэ көстүүлээх хачыл оҥороххутун Халк материаллар туганы хатыхханада. Аха. Биир икки сыл буолла да, 2-3 сыл буолла уже непригодный буолан. Аха. Антон бу тугуй? Бу туохтан буолар? Японская стремянка. Аха. Садовая японская стремянка. Бэйэтэ тиит. Аха. Бөҕө соҕус буолун Үчүгэй устойчивый. Аа. Просто шпилька турар. Холбура туохтар бар ити тимир стремянкалар. Бары ура уонна хайыһылдьыбаккын. Бу улаҕа үчүгэй. Ону холор үөһэттэн бэйэҥ размерын аччатаҕын. Ээ, не гына хати. Санатаҕын. Аа. Сөп сөп. Үөһэн. Мин булаана биликэлээт даҕан туох диэн көрбүтүмэ. Сибэккигэ анаан оҥорбуттар быһалаах диэммин онтум даҕаны атыйатын эбиттир. Үөһэ онно тахсан тугары көннөрө түһэргэ хайырга. Аа. Олун даҕаны туруоран биэ. Бу кырдык тиит туолан туох оҕуслук. Аха. Антон бу хаһан куттарбыккытый? Бу мана хаһан куттарбыккытый? Бу бу хана. Ээ. Ый буолу. Аха, төһөчү диһанаатын? Бу щебене туох. Бесте сүрбэлэх. Аха. Үсүү эбит. Онтон бу тугу кумаҕа улаана горный песок кеме. Горный песогу куттарар улахан эбэһэт оны хайыхана үрдүнэн өссө. Бэйэтинэн хаалларан кыспаккара. Үрдүнэн тугу кутахана эбити? Потом бу оны щебень или хорохто бетоннулара булу. Бу холура ме туохты. Где решетка бордюр куду буолан хаалбыта. Ай, Бу холура сырдайын тутала дисалба. Хэп. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ Винокуровтар тэлгэһэлэригэр салгыы ыалдьыттыахпыт. Биһиги Винокуровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьытты сылдьабыт. Дьэ, Владимир тиһэ оҕороччуккутуй? Дьэ, аҕалаан эрэбит. Туох курдук. Отут кунаастым даҕаны уже оҕороччут буолар эбиккин диэн курдук. Бастаан манна кэпсиэм бу кэргэним барыта бэйэтэ олордубуттуга. Мин тугум диэн заданием диэн туохтара табы. Кашполарын, туохтарын, грядкаларын оҥорон биэрэрди. Чебай кашподи бу Хайдах оҥорбуккунуй? Бу иһигэр туох материал баарый? Бу барыта хаптаһын эми. Аха. Бу туох хаптаһын кэннэрэ. Поддон. Туох поддоннар баала дии. Аха. Бу поддоннар эҥин кыты хомуйа сатыыбын оле. Поддоннар туохтарын ыллыыт онно краскалаан морилканнан Аха. краскалаан Бу кабачок. Бу манна намна улаатан тураллар. Манна так туохха турбуттара помидордарын кытта бииргэ. Аха. Онтон агроном ыалдьыттыы кэлэ сылдьыбыта. Аха. Уонна эппитэ бииргэ туруохтаахтар диэн. Ээ. Бу туох кымырдаҕастар. Саамай улахан Кыһалҕа. проблема кыһалҕа бу кымырдаҕастар буолла. Аны хайдах хайыгытый? Кымырдаҕастары тугунан эмтэринэн эрэ кыайыахха сөп эбит. Бу өссө кыччаабыттар дии. Ай, туох амин тутуннугут? Борная кислота. Борная кислотаны бу холоро дьиэ килбэтиннэр эрэ диэн үксүн уонна беседка тула. Просто оннук порошок курдук буолар. Оны ыһан биһэбит уонна биир именно туохха диэн борная кислотаны бу аһыыр стейгэ туттубаккын. Оны оҕонньор иригэр онно туохтар дьиэ харамайдаах иргэ тутуохтаахтар. Ол манна биир эми туттубуппут эми муравьин гыдим булаат. Син туһалыыр эбит. Туһалыыр эбит. Только улахан туга Кырдык популяцияларынан кыччатар Хаҥа колониялар элбээн испэтиннэрин диэн. Аты дьиҥэр туох дииллэр дии, кымырдаҕас үчүгэй сирдээх тэлгэһэҕэ баар буолар үһү. Ол эрэн тоҕурукка игин туох буолар Бээлэрэ туох да буортулара суох. Кымырдаҕас туох да буортута суох. Кини тугу гынар дии? Тилээ иитэр. Тилээннэн кини тилээ тугун амтаннаах бит тугун сиир. Ол иһин кинилэр харыстыыр, кинилэргэ кинилэр аһатар диир курдук. Кинилэр зато кинилэр туохтарын выделение буолар. Ну сииллэр эбит. Бу перец. Аха. Бу оргутан хантан аҕалбыккытый хаһан бу хаҥа хаҕалаатыбыт дэтин дии былырыын игин Иллэрэ былырыын улахан теплицалаат эбит. Аха. Ити поликарбонат. Онно башы тохтуйма деді. Ай да? Бартын баян халар еді. Либо бора бора куһаҕан этэ, теплица бэйэтэ наһаа улахан онно тох уматан биэр этэ. Онно туота. Уут суоҕа туоҕана. Оле неделя иккитерин буотар этибит. Бэйэтин киирэн бастан хайаан или ууха кастаатахпытын эрэ. Быйыл буолааны бу эми бииргэ кэргэмминэн киэһэ үлэ кэннэ кэлэн курдук теплица туттубуппут. Ол теплицаны атлаабыппыт. Хатыр дьоннор кэлэн ылбыттара. Онно курдук кыракый дьоҕус. Оччоҕо манныгы быдан ордук эбит диэтии. Быдан ордук эбит. Боростуой тух пленочный ордук эбит. Бу туга тиийбэт эбит только. Инна вентиляция окошко. Хагылан надо диэбиттэр мүчүрдүк. Төһө бэккэ үүнэ тураллар оҕурсуларгыт сиэтигит ту? Тураллар, оҕустулар. Киирэн көрүү, боруобалах. Баллар туохтат. Тахсыбыттар. Бу маннык теплицаны ким дииллэрди? Английская теплица дииллэр да? Эбитэ? Аатыгар английская теплица, бэйэбит дэриэбинэ бэйэбит кэмигин. Аха, наһаа Арбуз баар бу, арбуз. Ээ, арба ити арбузкутун хайдах инник ыйаан тураҕыт те? Оҕуруот өттүгэр улахан бэлэм Аха, ити хаҥа олортугут? Бу хаҥа, Аа, бу нene олордо илик буолахыт те. Бу иннинэ олордуппут эмис кыракый бааза. Күһүн баччан эрэ баччар булбут. Тэһэчи амтаннаахаты? Наһаа Хэп наһаа чиэһэбэккии бөҕөтө баар. Антон манна кэллэхпитинэ тох үүнээйи баары. Манна туохтар тураллар бу? Моркуоп, сүбүөкүлэ, салат. Бу манна редиска үүнэн турбут баһалаах. Да? Редиска үүммүт баһалаах, билигин үүнэн бүтэн. Уже хомуллубут. Оннук булан хэп Аха. Биһиги эр дьон уулатар булумна сирбитин. Аны Плая. Анты Виктория хаҥа хаҕалаан эрэр оҕуруотчукка наһаа үчүгэй быһалаах. Өлүөхүмэ буолан авылокка сыһыннах. Аа, анта эһиэхэ туох наада эбит Өлүөхүмэ кыыһыгар хортуоска иһирэ. Хортуоскан дьоммут ыытар. Өлүөхүмэттэн дии. Аха. Бүгүнүн тура, онно хатыҥмыт саха киһитигэр хатыҥ суолталаах буолар бу. Аха, бэйэҥ олортун. Бэйэм быгыл, бу специально. Аха, төһө ылыспыт курдугуй? Ылсыбыт, аха. Ылсыбыт, хайаабыт. Аха. Бастаан кырытык ыалдьыбыта. Аха. Онтон дьон эмиэ хөбөлөөбүтэ бастаан хайдах гынаргын тугу Тугу куппуккутуй? Улахан туох боростуой соҕус. Дьоннор удобрениелар хайыллар эбит ыалдьыбатын гына. Аха. Мин боростуой соҕустук уу кутан хайаан кыратык тугун кумах уонна или туох перегной кутан оҥорон баран. Хата хатан ылсар эбит улаханнык. Ыалдьыбатах. Оттон бу бачча улахан тэлгэһэҕэ былаан киэҥ буолуохтаах эдэр ыалга. Өссө даҕаны билигин тутуу буолла. Аха, тугу былаанныгытый? Кыралаан бюджетный холостук оҥораатыы. Аха. Кырдьык тиийинэргэ тугу үчүгэй буолар гына. Эмиэ ити материал ылынным. Аха. Билигин иннэ туох туруохтаах туох тиийбэт. Сарай. Ай. Мартын гаражка онно онно кыбата хатыгын. Хаһайыстыбыннай харай. Бэйэбит былааннаах туохпут эмиэ. Малбыт ынырык буолла. Оннук Тугу былаан. билээбиккин барталан яҕалтын барта. Хака киитоннубут. Сарайдынан наада бит бар. Аха. Һэ, онтон аны наһаа үчүгэй дьарыктааххыт эбит дии, ити мастерскайдааххыт. Эсибирде кырааччыларга хантан тиэххэ, хас хас сылын үлэлиирий, тугу гынаҕытый? Уже икки аҥаар сыл буолла. Аха. Үс сыла барыы билигин. Та оҕолору бэстэриттэн он иккилэригэр диэри уһанарга мастан бэйэлэр оҥороллор уонна сүрүн сыала диэн туох буолар? Оҕо инструментан куттаммакка сөпкө туттарга сөпкө туттарга үөрэтэргэ диэн оннук сыаллаахпыт. Уонна ити туохпут буолар бу. Кэргэммин кытта иккиэн бииргэ идея киирэн, кырдьык былааннаан хайаан туохха олоххо киллэрбиппит киллэрбиппит. Онно туох хин хайыылар. Оҕолор ынырык хаҥаарылар. Туох тиийбэт. Туох дьахлабы төрөппүт туох дьаһаныыр бастаан наһаа үчүгэй идея эбит диир. Бириэмэтэ оһох, оҕо бэйэтэ ынырык элбэх занятиелаах буолан хаалар дии. Холобура спортивнай буоллун, кружоктар буоллун, оскуола бэйэтин туох кружоктара. Ол итинник туохтарга бириэмэ тиийбэт эбит оҕоҕо. Оҕо туга төһө даҕаны баҕарбытын иһин кыра аҕыйах бириэмэнэн уолуйан хайыбыт. Холобур, оҕо кэллэ абонемент биир туох дьарыктанна, онтон сүтэн хаалар. Онтон эмиэ оннук промежутогынан диир курдук. А так оннук постепенно барыта туоҕа эбитэ буолла. Ну, туохпун дии, самозанятай. Олин бэйэм үлэлиэхпин наада. Бэйэбэр даҕаны бириэмэ тиийбэт курдук. Онто сүрүннээн уол оҕолор сылдьаллара буолуо. Сүрүннээн уол оҕолор сылдьаллара. Тугу тугу үөрэтэҕитий холобура тугу оҥорон көрбүккүтүй? Бастаан аан бастакы туохтара диэн туох билсиһиилэрэ диэн туохтан аҕалыллар. Саморез, шуруповерт, отвертка уонна лобзик. Самый базовый те туохтар курдук. Онтон уже барытын оҥорон бараллар. Бэйэлэрэ бастан оҕо туох диэн тугун баҕарар. Бэйэтэ тугуран автомат, пистолет курдук оҥостор. Онтон уже иккис циклыгар уже мин хатыыр буоллум, туһанар буоллум, ол иһин төрөппүттэригэр тугуран оҥорооту. Доска, разделочная доска, туоран шкатулка курдук, полочка буоллун, табуреткалар буоллуннар диир курдук. Самый просто эти курдук табуреткалар эми оҥортуллар. Ханнык табуретканы? Бу холоро маннык курдук табуреткалар. Ай. Итинниги уже оҕолорго оҥотторон бараат дии. Аха, маннык бу тустарын. Аха. Антоп сайынан били ордон хаалбыт деген материаллары наһаччыдык туһаҕа таһаарар эбиккин дии. Материал хыната куоракка хына киһи кистии барбат. Ол иһин туох баарынан туона сатыыбыт. Ол ити курдук. Хэп, антон бу эдэр ыалга саҥа дьиэ туттуон баҕарар ыалларга эн бэйэҥ туох эбэлээххиний, тугу эбэлиэҥ этэй? Так, бастаан туран дьиэ бастаан дьиэ туттан хаалаллар дьэ Ол дьиэ туттуохтарын иннигэр эбэһэ туттуохтарын участоктарын сааһын саас уонун көрүөхтэрин наада. Уу хайдах турарын, уу ханна элбэҕин, онтон уже бэйэлэрэ көрөн бараннар үрдүк соҕус сиргэ өссө отсыпкалаан бараннар. Отсыпка тоҕо туттаһатыбыт? Кыратык отсыпкалаатыбыт, онно дьиэни тутан барабыт. Онтуктар иһин биир кэлин түһэн хайаан бара. Онно туох диэбит. Ити ордук материалгытын туттаһата. Ото бу курдук маннык эмиэ бит муннукта муннукка дьиэ ханна тух бара туруоҕа. Аннык болайын. Онно тугу диэмэтэй? Ыксаамаҥ диэмэтэ. Аа постепенно дьон бара эмиэ оннук туох курдук санаала. Ыллым даҕаны сразу красотаны барытын баҕара сатыыгын. Оннук буолбатах. Аа дьэ, биир холобур уже хаһа сылбытый? Үһүс, үһүс ылбыт буоллаҕа, үһүс кыһыммыт. Онтон бастаан беседка турбута, онтон туох кыра-кырала барыта хайаан всему свое время диир курдук. Аа дьэ, бюджетный холостук ремоннаһатыы бара. Владимир, тэлгэһэҕэр, ыалдьыттаппыккар улахан махтал. Аха, күндү көрөөччүлэрбит, аха, күндү көрөөччүлэрбит тиэргэн биэрии бу манан түмүктэнэр. Онтон өскөтүн эһиги тиэргэҥҥитин кэлэн устуохпутун баҕарар буоллаххытына, киэһэ экраҥҥа көстөр нүөмэргэ Макс сыһыарыга суруйаарыҥ, көрсүөххэ диэри.